Na aña 2018 a nace e idea pa purba algo nobo den conexion cu celebracion di Dia di Himno y Bandera. E cabesante suplente e tempo ey, juffrouw Marcia, a sugeri pa nos di Sint Paulusschool subi caya, pa asina nos celebra e Dia di Himno y Bandera y nos demostra nos sentimento patriotico a traves di un marcha pasando door di cayanan di San Nicolas. Via di Roderick di Massive Brass Band a train un par di mucha toca riba drums y cu e par di muchanan ey nos a subi caya anto nos a marcha den e cayanan di San Nicolas. Nos a haya tremendo feedback e tempo ey anto Ya, nos di esaki tin ku sigui. Na 2019 nos a bolbe organisá nos marcha kultural, e biaha aki un tiki mas grandi, anto atrobe ku tremendo feedback. E aña 2019 kaba Colegio Santa Teresita a join nos, asina hasi e marcha mas grandi i kosnan a kuminsá progresá. Na aña 2020, nèt dos dia promé ku nos marcha, tur kos a para. E medidanan di pandemia a bin aden i nos mester a stòp tur kos. Pero, ku hopi plaser nos ta anunsiá ku djaweps awo, dia 16 di mart, nos ta, despues di tres aña, nos ta kla pa presentá nos terser marcha kultural. Nos a haya hopi mas tempo pa prepara y e aña aki nos lo wordo acompaña pa tres scol, esta Colegio Santa Teresita, Scol Caiquetios y Rayo di Solo Kleuterschool. Nos ta sumamente contento cu nan tambe ta join nos. Nos lo sali for di Sint Paulusschool, for di e speelplaats aki trasnan, bou di tononan di musica tipico. Nos ta bay direccion west, riba Pastoor Hendrikstraat y na altura di Rayo di Solo, nos lo drenta Torenstraat. Akinan e muchanan di Rayo di Solo ta join nos. Nos lo sigui bay zuid, e mesun ruta di parada di mucha, parada di Blaas. Nos lo sigui e ora ey Kaya Dick Cooper, drenta bay van de Veen Zeppenveldstraat, Kaya Captain Roger, drenta Lagoweg, sigui bin stret nort na e Carnival Village y Pastoor Hendrikstraat y yega bek Sint Paulusschool. Tur esaki nos tin pensa di logra den 2 ora. Salida, hopi importante, nos ta sali 8:30 di Sint Paulusschool. Ya. Nos lo bay tin ongeveer 600 mucha riba caya. Ya. Bou di compañamento di polis, nos tin Rode Kruis, pues nos ta pidi e automobilistanan pa tene cuenta cu e dia ey nos ta bay tin hopi mucha riba caya. Kico ta e meta eigenlijk di e marcha cultural? Nos ta nos kier engrandece participacion di nos alumnonan na actividadnan cultural. Nos kier haci actividadnan cultural mas accesibel pa pueblo di Aruba. Nos kier engrandece nos cultura pa medio di formacion y educacion structural como parti di nos curriculum. Nos kier inculca e sentido patriotico den nos alumnonan y nos kier presenta den forma creativo obranan di arte cu muchanan ta traha den conexion cu e marcha cultural. Cada scol a scoge diferente tema pa presenta y tur ta di e diferente aspectonan di nos dushi pais Aruba.